sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod kani pagayam tayo akate ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan akate. Iti agdama ket adanobyok, iso ni Erickson. Iti lasod ti dua atawan a panagayan ayat mi, awan mo't tinakitak a parikot. Napanagnakak a baro ken awanan sabit. Iso nga inmanugutak nga rod iti kayat na nga ag-live-in kami paylaeng, kabayatan nga agururnong daytoy iti aramatan mi nga agkalaysa. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Sweetheart, di ka kadi penalpas dita? Nakasagana akon. Well, sweetheart, umayan. Agsapato sa klabit. Agawa atan aldawen. Amangan no traffic tanto manen. Wan. Kitaan man to'y suot ko na bagay ko matlang, sweetheart. Nan, kitak man. Wow! Bagay mo launa sweetheart. Ad-adda man na napimintas ka. Oh, di nga. Bulbulaan nakman ako ni Erickson. Saan man? Talaga bagay mo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Wala. Lumugan ka niti kotse. Itulod ka pa iti trabaho sa atumat sumrak iti trabaho. Okay, sweetheart. Kumusta ngay matiadan ka id-idan ha, friend? Katmayat friend. Adan ka iniinagaw ko iti ulas. Sana all, friend. Ibagam nga minan ka ni Ramil tagdan na kayo madtan, friend. Agkasar kami pa'y kanumot, sa kami agdan na. Iso kanu nga minti ko na dagiti dadakkel na. Amumatan, medyo relihiyoso dagiti parents na. Sa bagay, may mayat matlang agpaysunog kalay sa kayo pa'y nga umuna. Iti kasta, mabindisyonan ti panagdan nayo. One friend, kat, da kayo ngay mat kini Erickson, kaano ti panagkalay sayo? Awan pa'y mat nadakdakamat na, friend. Basta ti kunana, agkalay sa kaminto kano, inton makaurnong iti usaran mi. Sweetheart? Agawid ak pala ang iti lugar mi inton pikan. Biglaan samat day ta panagawid mo Imawag namin ti may sa kanang iti batch ko iti high school. Anak kano iti bunyag di nauna aputot na. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Kahit kaano nga iti panagsublim? Agsubliak matla nga iti malam. Kitsi ka nga rod Sumurot ak kumamat. Ang adumat tinaskan nga ipalpas ko iti opisina. Sana bali na. Baliwan tantulangan ti mapanagpasyar ijay, sweetheart. Sumango kayon iti lamisaan tamangan tayon, tatang. Apay, di tan urayan, tinobya manakaw. Awan ni Erickson, tatang. Nagawid iti lugar da. Nay, apay, di nakaintugaw. Saan, tatang? Kaya't ko kumamat ti makipasyara adumat nga minti sambut ko report ko iti opisina. Kasta aya. Wan, sana bali tagsublimat lang adagos. Napanlaang ng anak iti bunyag. Ay, kasta. Kunak no nagawid iti balayda. Saan, tatang? Inawagan lang ti barkada na nga anaken na iti bunyag ti anak na. Iso abiglaan ti panagawid na.
Kasta gayam. Nuwan tatang. Ala, mangan tayo kit din. Sigurado arabiin ton asumangpet ni Erickson, tatang. Kayat mo asawan, agpasyudad kamatlaang ita, Erickson. Wala nang. Ay, kunak man no maturog apay, tasakan tumasa pa inton bigat. Saan na? Masapol nga agpasyudadak mo't lang ita. Awan nga min kadwan ni Kate iti apartment. Apay nga min adi mo ing kuyog, tapno nakapasyar kumamot dito'y balay dyan biam anak kaw. Ha? Ay, kwa. Anda nga min trabaho na, nanang. Isa ako na ngayon maminsan tulangan, santo sumurot nga agawid. Ay, kawang nga rod Iyawid mong tumat, tapno maam-am mo, dagiti kakabagyan tayaw. Una nang. Madanon to dahi taakan ito. Alaam to nga rod dagiti insaganak aprutas ken natang. Tapno saan nga isupay agat-gatangan nyo ijay syudad. Imbag day jay takapuros. Fresh from the farm ako nada. Saan analaylay? Ayawan man ngagpaiso na. Imbag dito ita libre tinatang. No ijay syudad, magatang amin na nabanag. Awanan ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ken nagpipintas dagiti asabsabong, sweetheart. Siyempre, kasla ka banglo kan kapintas ti panagayat ko ken ka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagiti asabong. Awanan yaman na, sweetheart. Oh, lumugan ka nga ro din, tamapan-taman nag-date. Ay, wow. Sa dino, sweetheart. Basta lumugan kan. Siya kun ti makaammo no sa dino ti papananta. Okay. Talaga ang mahilig kamot kadagiti restaurant nga si iti baybayan niya. One, sweetheart. Kayat ko nga minadangdanggan ti uni dagiti daluyon. Kasla maikat amin na parikot ko. Numangmangag ko ti daluyon iti igit ti baybay. Sa bagay, uray siya. Kasla nakalaglag ang tiriknak no adak iti igid ti baybay. Una, nang runa no kas di alumlum na kan di init. Nagpintas abuyaan. O, saan ka di? Mangipalagip nga iti tunggal sipngat. Dumten tulat ta tilawag. Amang ipasimudaag iti barong agsapa. Ken baro anam nama iti biyag. Inggarang mo man ang tikinalaing mo ngagdaniw Ha? Amom, sweetheart. Sipod dimteng kay ti biyag ko. Nagmaris rosas tinalidem alubong ko. Di mas baalan aragsak ken rag-o. Gaputa sika tinakarik naak nagpayduma adungo. Amom kadimat ang nakaragragsakat no ada ka dito'y danak. Lading iti mariknak no saan ka ang makita. Kat ara paapok iti rinabii asika ti kadwak. Aging gadumtang ti agsapat. Oy, naggana sinadenggen, sweetheart. Kumusta ngay mo at tinapanam iti syudad, lakay? Kumusta mo ti anak ta? Kan tinubyo na. Awan mo tinadlaw ka parikaut kabayatan ti kandak ijay bakit. Panagkunak ket nasingpet mo't na nga Erickson. Ay kat dasaya at mat nga rod ano kasta, lakay. Isuma ti makakaadda nga ang lutluto ka naglablaba. Aya, Wain, lakla mo no idiadda aklang ijay akas jay. ay kat saan ka kumapay ang nagawid, Iti kasta, mapaliiw mo ida na sayaat. Jak makabayag ijay ta nalamin bakit. Ken jak makaid na nga awan ar-aramiden na. Mangan, maturog, ken nagboya lang iti TV ti kuko ay kijay. Awan exercise ko. Day talaang nga agpaiso alakay, tawan exercise mo ijay. Wain, bakit?
Adayaw amay mayat ditoy, ta inaldawak ang mapan talon. Inaldawak ngagling ay. Bareng ano talaga nasingpot da dyan nga Erickson lakay. Kunamat ni Kate nga umay dantukan agbakasyon ditoy inton umay abulan. Aya, ay kat nasaya at nga rod ano kas talakay. Kailiw kumuten di anak ta. Nasaya at mat nga rod no agawid dantukin ni Erickson dito'y balay. Hello, sweetheart. Sa dino ti ayan mo? Adaak pa lang iti opisina, sweetheart. Apay ka di? Ada sarakan mi a kliyente ka ni Lea, sweetheart. Uray di na kung sukunan. Agdiritso akton nga agawid, apaman amalpas kami. Kasta ka di, sweetheart? Wan. Apag gusto nga rod tagaw awis mat ni pare Harold. Birthday na ngamin. Iso arumar kami kano. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Di kagdanag, tagawid ak matlaang adagos. Sige nga, Rod. Di ka unay agparabi, Ewan. Wan, sweetheart. Awagan nak to. Apama na makasangpot ka iti apartment, wan. Wan, sweetheart. O, sige nga rod. Aganad ka. I love you. I love you too. Bye. Friend, inchat nakakadini Claudine. Saan mat, friend? Apay ka di? Agaw awis mat. Girls night out ka no? Anya? Itaman pa nga gawis day siya babae. Nag-break da ka nun iti boyfriend na. Ne, apay ka naman an friend. Kunak man no umadanin ti pa nagkalaysada ka ni Jordan. Ada ka no third party, friend. Ah? Ay na. Ay sus. Tinasakit, masikog ka nun di babae. Kat daw-dawatin ka nun ni Jordan ti waya-waya na. Tapno ikalaysanan tinasikugan na. Hala, kaasimat nga rod ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi at talaga, friend. O anya, kayat mo ka dita sarakan takalpasan ti trabaho ta? Wana, ngam awagak pa ni Erickson no palubusan na, friend. Oh, at iti baso. Aginom tayo man kit di. Barang makalipatak man ora iti apagbiit lang nga kanito. Danggayan dak ko ma, please. Oh, atoy. Uminom tayo. Apay ngamin, aya, friend. Anya tinapasama kada kayo kini Jordan. Wan nga rod kunaklakit din mo agkalaysa kayon iti mabiit. Isuda ate agkalaysa. Saan ata kami? Ha? No kasta, talagang awan kayon kini Jordan? One, Kate. Nasakit. Ang nasgan na aklo na kunti amin. Talaga siguro asan na da kami ti agkagasat. Claudine, Claudine. Isuada kayo adwa. Paliiwan nyo anaimbag dagiti nobyo yo. Di kay una agtalak. Di yu itad amin a panagayat kan panagtalak yo. Taamangan no, masaktan kayon tumatlaang akas kanya. maawatan da ka, friend. Ang panagkunak, kat naiduman ni Erickson ka ni Jordan. Ay, uray mo't ni Ramil ko Nasingpet, kan religyoso day chay. Iso amamati ak asisyak lang ti babae iti biyag na, friend. Sapay ko ma, friend. Sapay ko ma. Ang kas na kunakon. Saan nyo nga itad amin apamatag kan panagayat yo? Iti kasta, saan kayon to masaktan na kas iti marikriknak ita? Will you do me the honor of becoming my wife? Erickson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. Oh, I love you so much, Kate. I love you more, Erickson. Ayaman na, Kate. Ikarik asiksikan to lang ti babae nga ayatan kan ipatid ko. Aginggat maudi nga angas ko. Banagapagyam anak unay, Erickson. Manipod ita. Iyawat ko kan ka ti amin ko. Italag ko kan ka tinatarnaw a panagayat ko.
Kat sapay kumata din ak tupal na angan. Ikarik day tayo timbatong ko alangit. Kat ibagamon kadatatang kananang mo, tadumanon kamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti panagkalay sa ta. Agpaiso, Erikson. Wen, apay ti konam kalik at mangrabrabakak. Ay na, agyaman ako unay, sweetheart. Agyaman ako unay. Kamaudyanan na. Dimtang matlaangan ti altaw ngay nururay ko. Agyaman ak, Erikson. Alas 4 pa lang, mat kaya may ti parbangon. Barbaro analo kagak iti kastoy nga oras. Naimas di turog ni Erikson na nakaarangop kanyak. Inayadik nga ikatanti ima na. Sakto bumangon. Aday na. Itak lang ang makita ti cellphone na nakadisto iti rabaw ti lamisaan Ano? Nalipatan na nga ta. Kita man ti messenger na. Dagiti mat katrabahuan na dagito Group chat damat da ito yung kakapamilya. Agbasak man. Oy, Manong Erikson, imawag ni Manang Julie Idikalman sa batam kanumot dya anak mo. Saan lang anirenji ti ikan kan sabsabatam. Ikam kanumot nilay ka iti panghanda na inton birthday na. Anya di kaya tasawan da ito Isubli kong ti cellphone ni Erikson iti lamisaan. Ang mga tumalukag kat makita na pa'y nga igam ko ti cellphone na. Diyos ko, anya ka di kaya't asawan da ito At da ilimlimad ni Erikson kanyak. Good morning, sweetheart. Good morning to sweetheart. Nasapa ka mat anariing. Sika pa yan ti aglutluto. Imbes asyak ko ma. Ay kwa, Jack ngaminan makaturog. Iswa bimangon ako sakto nagluto. Apay, napigsa ka di manin ti urok ko. Iso adi ka nakaturog. Jack pa yung napuutan na bimangon ka. Saan mat sweetheart? Jack man mo. Mas daawak nga rot. Tabasta na lokagak matlatan. Amangan na damot mang pampanunot kin ka, sweetheart. Anya? Mala, agtugaw kakit din tayo timplan ka iti kapim. Pagururayan ta iti ilutlutok a pamigatan ta. Saanan, sweetheart? Siya akong tagtimpla iti kapik. O sige, sikat ti makaam mo. Sana bale, mabiitan to ilutlutwag. Oh, apay adi ka palang nakapalas, sweetheart. Apay, di ka kadi sumra kita? Kwa, saan Erikson? Kas lang amin maditi bagbagig. Anya? Ay sus, apay, anya ti marikrik nam. No kayat mo, kuyugan ka ama pa ni ti doktor, sweetheart. Saanan? Banog ko lang siguro daytoy. Patsyak ama ikatumat lang daytoy, apaman ama kainanaak. Sigurado ka? Wan. O ala, mapankakit din. Aldawan. Ang mga numaladaw ka pa iti trabahon. Sweetheart, kwa? Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Awagan ka matlaang, no talaga adyak kabailan. Sige nga Rod. Panawan ka dito I love you. Sige, agan-anad kay ti panagmanehom. When, sweetheart. Bye. Apay nga inlimad mo kanyak,
Ti kinaadaghayaman anak mo, Erikson. Apay! Nagsakit. Kasla madudog ti pusok. Iti kastaunay sakit na. Diyak amo no niya ti aram idag. Kasano ana pasamak ti kastoy. Awan mat pulos na damdamag ko iti. Sakbay nga agdan na kami. Diyos ko, anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na ko apo. Awan nakita kwino nabasak a reply ni Erikson iti dayjay at chat ti kabsat na. Jakla ang amo no indilit na wino talaga asaan a nagreply. Nagsakit tinakam ko iti daydi agundaway. Insang sangit ko aging gaan na pagkalmak matlaeng tiriknak. Nagpamarangak nga awan nabasak gaputa jak kayat amaamuan na anakibiyangak ti cellphone na. Inistok ko ti Facebook account dagiti nadakamat anagan kat nakitak dagiti ladawan ni Erikson kadwana ti ubing. Manipud binyag kan birthday ti ubing. Jakon na search ti maysapay anagan ngam sigurado ak adwa ti putot na iti agduma a babae. Tinpakpakada na abunyag kan birthday nga atindaran na kat tigaya mismo nga anak na. Ti kanyak laeng apay nga ta nga inlimod na ti amin kanyak. Banag apakasaktan unay ti riknak. Sakbay anagdan na kami nagdamdamag akon may papanggan kwa na. Ngam talaga analinis, baro kan awanan sabit. Single nga agpaiso, ngam jak amo nga adagayam inanakan na. Kat nalabit, asaan ang nagpakaamaday to'y kadagiti dua aputot na. Miss F, mariribukan ak unayan. Ay ayatak unay ni Erikson, kat jak kayat amabukaw ko daytoy. Iso na laeng, tanasakit tinakam ko iti panangilimad na kanyak kadagiti pinutot na. Anya ti rumbang nga aramidak, to'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Panagkunak kat naskan laeng apagsaritaan nyo ti amin. Saludsudem dagiti kayat mo amaamuan. Ket no talaga ang agin inayat kayo, ikkam iti tsansa na amang panaknak iti bagina ken ka kan iti sibubukal a pamilyam. Adamot laeng ngamin ken ka ti makuna a choice pagayam ko. No maminsan agbalbalin tayo ngaminan amaag no may papanan kani ayat. Nga oray masaksaktan tayon. Saan ka pa'y matsiguro ang masikog? Iso a decide a better choice pagayam ko. Alakastan pagayam Kate, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda daydi kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas.
Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Julius. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Julius kunamlat ta kumakanyakon. Ay ayatak unay ni Jonah akaayan ayat ko. Manipod inaklon na ti ayat nga indaton ko, nabukal metten dagiti arapaap ko apara iti masakbayan mi, ken tibuklan minto a pamilya. Gapu iti dayta, nagplano ak nga rod nga agabrod. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Nay, kasangsangpet mo ang anak ko nga rumwar ka manan. Una nang. Sa dino mananay at ipapanam. Di mo kunaan. Amapan ka manan iti ayan dagiti babarkadam nga awan ti amuna no diti uminom. Ah? Ninanang mat. Puno ba ti bagbagak, Julius? Ang mga nusumangpet kan tumanan iti tinga ti rabiian na barbartag. Sana ka mapanidya nanang. Mapanak iti ayan ti kaayan ayat ko. Ingkarik ngamin asarong karak ita ijidagos na. No kasta. Adan ka ayan ayat mo, Julius. Siyempre nanang. Apoy, kapoy. Ay ka, nagsaya mga rod. Nupudno day na nga ibagbagam. Iti kasta, makaasawa ka metan. Ninanang mat. Asawa adagos. Agure agurnong kami pay. Ay ka, nasaya at may. Nada kasta panunot yaw. Ay ka, iyam amom tuba nga rog kada kami ti ibagbagam anobiam Iti kasta, maam-am mo mimutan ti agbalin a manugang may. Uy nanang. Awisag to dito'y balay. Sige, idnakon. Sige, agan-anad ka nga raw, anak kaw. Kasla na nagtipang panunutam Julius. Akwa, Jonah. Itay ka pa'y apal-paliiwan. Kasla di ka makaid na. Adda ka di parikot. Anya nga tanong agabrutak. Anya? Kurang ka kami ti sweldok iti pagpapaayak ka kumpanya. Iso hapang panunutak nga agabrutak langan. Tapno darasa ka nakaurnong. Julius. Para matlakad at na ito yung aramidag. Para iti masakbayan ta. Kan may isa. Kaya't kung ngayon grandin to ti kalay sa ta. Adakan ka dayta, Julius. Angam no siya klamay sa. Okay akon iti simple lang akalay sa. Saan ta permit kit di nga agasawa? Tapno lapdan ka iti anyaman a desisyon mo iti biyag. No anyaman dagiti planom, suportaran ka. Agyaman iti panakawat mo ha. Agyaman Gapot na suportara mamin nga raramidag. Uy, Manong Julius! Oh, apay Yvette. Pudno ka dito ibagbaga ni Nanang? Nga anya? Nga dan ka ayan-ayat mo Wen, apay aya? Aya? Oh, apay akasla di ka mamati. Ay, sad mo't nga iti kasta. Kas na first time mo ngamin nga ibaga nga dan girlfriend mo. Anya? Saan mo Jack man mo. Ang naidumatiragsak amarikrik nak itinobya kita. Saan akas kadag iti sigod nga nyaw awit ko? Ay, kat ipashare mo nga rod dito'y balay ati ibagbagam akaayan-ayat mo. Iti kasta, maam-am mo mimatan. Ay kat wala. Yawid mo. Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo mi. Wen ka di. Ipashare kong to dito balay. Madanon to ta, ading ko. Nay, narabyan ka matading ko. Ay, wen nga rin manong. Nangan kamin, ingkalat tayo di kusina. At daing bati miya parakan ka. Di na ka nauray mabisin mo't ni Nanang. Nanganak kon manong. Nagluto ngamin ti girlfriend ko. Iso nanganak ije dagus na. Sakbayan na gamit Kasta. Kat kaano ngay ayam among pada kami ti girlfriend mo? Ultimo nagan na, di mi pa amam mo. Ha? Kuha manong. Dumanon tulot ta. Busy pa ngamin iti trabaho na.
Iso, Jack pa'y maipasyar ti balay. Inatiw na ko naman mo Imbag ka pa itadan girlfriend mo. Siya nga. Ay, awan pa'y. Awanan. Ang laklakayak sa talaga na baro. Anya? Ay, isa na, manong. Sayang ti puli. Patsya ka dumtang tumot lang ti babaya kagasat mo, manong. Ay, kaya't kumatuna yun ti mapanagpasyar iti balayo. Iso na laang, tabi si akpay mat iti trabaho. Kanayon ti overtime ko. Sana bale, mawatan damat kit di balay. Imbagak abisi ka iti trabaho. Sakat madama mo ti panangipagnak kadag iti papeles ko. Imbaga ko na mamimpinsan ton ti panangyam amukken ka. Inton agkalaysatan. Anya? Nagdagulit da ngamin. Talaga kayat da kan ama-am mo. Bayam, tapo masyarak tulat ta iti balayo. Uray awan ka. Ha? Wala. Manulaangan alawas ti urayan. Ag-flight ka matan. Wan nga ron. Angam sana bale. Dulang matatawan ti saan ta pa nagkita. Sa bagay matkit di Ngam i-promise mo kanyak Kanayon nak nga awagan. Katwan ha. Mabalin ayamat adi kaawagan. Kaya't ko nga i-promise mo mat kanyak. Nga urayam ti panagsublik, wen? Wan, promise. Napudno ti panagayat ko kan ka. Kit nakasagana ang aguray iti mano atawan. Ngamin, si kalaang ti lalaki nga agtagi ko kanyak. Dayta ti kanayon mo alaglagi pan, Julius. Panagayat kan panagtalag ti kapapatkan. Tapno agbayag ti long distance relationship. Uy, long time no see ka nakan. Wen nga radangkal. Manumutan ataw na dita nakit-kita. Pakaragsak ako na iti kadam ita dito'y Dubai. Thank you, Uncle. No saan aga po kada kayo? Sa anak-anak kadanon ditoy. O ano niya, nakan. Pakaragsak ako na atulungan ka. Amo ka ka ba alam trabaho dito abroad? Ah? Ala, ang hinanakapay. Kalpasan na. Manganta yun. At yung paisaga na kapag sasanghuan tayo. Hello, Jonah. Hello, kumusta kan, Julius? Ayos lang. Pasensya ka lang kumanwan. Ngamin, ababa lang ti oras ti panagsarita ta. Tunggal umawag ka. Nabiit ngamin na talaga ti break time mi. Okay lang. Awan parikot iti dayta. Maawatak mo ti sitwasyon mo. Naimbaglangan. Taman nakaawat ka akaayan-ayat ko. Ay, no saan lang. Jack Lamon. Manya ka mo. Maawatan ka kunak lang arutan. Ngamin, amok mo't ngagtrab-trabaho ka para iti masakbayan ka. Agyaman Jonah. At adaman nga ayatan ka. Gapo iti kasta galad mo. Sana bale. Inton day off ko. Uray may saal daw ti panagsarita ta iti cellphone. Anya? Ala, agmeriendakan. Tapno makasubli ka adagos iti trabaho. Agan-anad ka akanayon di tawan. Wen, ket agyaman akmanan Jonah. I love you. I love you too, Julius. O sige, bye nga Rodan. Kumusta yung magtitrabaho mo ka nakan? Okay, matanggal. Medyo maikawak. Ang mairwamak tumit lang. Wala. Kasta mo lang ididamok dito eh. Ang gusto tinakunam. Mayroon kang tumit lang. Agsas taman hindi. Pangururayan ta makaluto ni Antem. Una, Uncle. Ramanan taman mo ti arak dito'y balasyo tao. Special tarak dito eh.
Hello, sweetheart. Pasensya kan, Julius. Nasakit yung ulo. Kaya't kunti maturog. Baliwan tanto lang ang tagsarita. Bye. Hello! Inidot nanti cellphone na. Baybayak pa lang. Amangan no na banog lang iti trabaho na. Baliwak to langan nga awagan. Apay ka nakan. Kasla naliday ka. Apay, ada parekot mo. Ha? O da parekot mo. Di kag pangadua amang ibaga kanya. Ano, kanya anting. Uncle? Awan sa baling agtitinulong no sana da tayo matlang. Nang runah kita da tayo dito sa balya pagilian. Adayo tayo kadag iti patpatag tayo iti biyag. Panunutak ti girlfriend ko, Uncle. Apa iti girlfriend mo kanakan? Nadlaw ko kasla nagbaliwan ni Jonah. Saan na nakas iti sigod? Di namat sungbata na nagitiawag ko kan kuana. Di naksamatan mauray. Ne, anya ti kahit mo sawan kanakan. Tugalawagak. Kaslawanan ganas na makisarita kanyak. Namuak ang mapanpay gayaman iti bar. Nukas dyan nga awan trabaho na. Kanayon kano iti pag-iinuman. Ay, kat, amangan, numapanlag, palpaliwa. Kanakan. Mariribu ka na, Uncle. Panagriknak. Kat di na kung kaya takasarita. Ay la, amangan no suspicion lang na kanakan. At tinasayat, awagam, katag sarita kayo anasayat. Tapno masulbar, ti parigot yo. Hello, Nanang. Ay, hello, anak ko. Kumusta kan? Kumusta matanda uncle mo, Franco, kanti pamilya na? Nasayat damod, Nanang. Ay, kanasayat nga ron, ano kasta? Sika, kumusta ka matan? Okay ak lang, Nanang. Iso na lang. Tapang panunutak ti kaayan-ayat ko dita Pilipinas. Tapay mat. Parekot ko nga ron, Nanang. Kaslawanan tinamnama kada kami adwa. Nay, ayat kayat mo asawan Julius. Nadlaw ko nga minti pa nagbaliw na. Di nansan mauray ti panagawid ko. Ha? Nasakit na panunutan. Ngay madayo ak, gapo iti arapahap ko para kan ko na. Nagsakripisyo ak nga umadayo. Tapnog trabaho. Mahay na, kasta talaga, anak ko. No talaga nga isuti para ken ka. At dalang tawagas, tapno maurnos, ti saan nyo nagkinaawagan. Nanang, Amom ka day nga damat ton girlfriend ni Manong mo a Peter. Agpada kayo nga da kaayan-ayat na. ay kit nasayat no kasta. Nasayat no adan kaayan-ayat ni Manong. Ibagam ki din na, tagkalay sadan. Iti kasta, saan ko nga unaan? Ah? Ay, wan anak ko, ibagak to na itakin ko na. Awanan. Talaga di na kung sungsung bata ni Jonah. Manungal daw adi na sungsung batan na awag ko. Apay nga takas jalatan ti kalakati pa nangisina na kanyak iti text. Dahito itirigat ti long distance relationship ako nada. Ado dagiti pasamak asa na mapagpakadaan. Jakmat nga ron makasarita. Ngamin, adak mo dito yadayo. Sakit di namot ka tasong batan na giti awag ko. Kasanungatan. Anya tirumbang aramidag. Kasta talaga ti biyag kanakan. Uncle, Anya kay garod, no saan na ka na mauray ti kaayan-ayat mo? Tinapatag, ket nadalos ti konsensyam, ngawan, ti madingar aramidam, iti kaayan-ayat mo. nagsakit la panunutan, Uncle. Sana nalaka para kanyak ti umadayo. Ngem day tayo ngamin ti amok awagas. Tapno darasa ka makaurnong. Para matlahan ka na kami. Ngem day tamot ti saan na maawatan. Mas dawak lang. Tapaya kasi kalakakan ko na. Ti bangitix nga agbreak kamin.
Ano slang ka na kan? Nalabitasan nga iso ti babaya para kan ka. Dumteng tulat ta ti babae ang makaawat. Ken mangipatag kan ka iti napudno. Agyaman ang iti magbagayo, Uncle. Uray ka sana. Ket malagan ang tiriknak. Gapo kada kayo. Hello? Hello, Jonah. Agyaman akta sinong batam ti awag ko. Julius. Wen, nagusarak iti kabarbaro a number. Gaputa di mo matsong batan dagiti awag ko kan ka. Kaya't ka makasarita. Talaga ka di nga awanan tinamnama, ama urnos ti amin kadata. Pasensya kan, Julius. Ngam di mo't imbagak matan kan ka, nga awantan. Kanjak kabailan ti long distance relationship. No si kakit kabailam, saan kanya? Ha? Iso apang nga asim. Di na ako nariribukan pa'y. Adan boyfriend ko. Kat umadanin ti panagkalay sami. Pasensya ka no di ka na uray. Pudno ang nagkariakan ka nga urayan ka. Ngam talaga siguro asaan adata ti agkagasan. Sorry, Julius. Di mo ko maaramidan ti kastoy kanyak. Maasik ako Jonah. Sanak mat ngay madayokan ka. Para lang iti bagik. No dikit para kadata daytoy. Uli dagdag daw iti pamakawan, Julius. Pasensya kan talaga. Manulagan na lawas ti urayan. Kanak-anak. Agawid ka batan. Wen nga rin, Uncle. Kasla nagbiti do atawen na panagtrabaho dito'y Dubai. Wan nga rod. Awan ka ma. Kano ti kasar ni Manong mo, Peter? Into na umoy abulan, Uncle. Umo na alawas ti bulan ti Agosto. Apag iso ti panagawit ko. Matindarak ti kasar ni Manong. Muna. Ay, daron mo tulatan ti panangkablao ko kadakwada nga gasawa. Sana ka makaumay. Agam sana bale. Tada ipawit ko kun ka regalo kadakwada. Iti agbalin nga asawa na. Wen, Uncle. Sigurado ang maragsakan da. Agasam? Ad dati maar ka Manong Julius. Sika talaga, Ivin. Di ka kadimadanagan. Uray di mo ibaga agwapo At dalata pa sa lubong mo. Ay na, jak may ladawat kiragsak ko anak kakita ken ga anak ko. Ay, naimbag man ta si Murot kayo dito airport, nanang. Ay kawan magagaranak nga minuna yan na makakita ken ga anak ko. Kailiw na kauna yan ni Nanang Manong. Ni Manong Peter ngay. Apay asana si Murot. Ay na, makumikom da mga asikaso kadag iti masyapsyapol para iti panagkasarda iti nobya na. Kasta ka di. Kunak no si Murot da iti nobya na. Amwak kumamot yagbalin nga ipag ko. Isa na balay, maam-amom tumat lang inton madamdama. Apaman ang makaawid tayo ija balay. Amaw, nagpinta sa babae. Siksay kan kaubingan na. Ayan. Ay ka, jackpot nga ron ni Manong, ha? Ala, gusto daytan at chismisan niyo, Manong. Agawid tayo kit din. Sigurado nga agur-uray dan ija balay. Jonah? Julius? Sika ti girlfriend ni Manong ko. No, kasta. Sikat ibagbaga ni Peter akamsat na. Unay matlakid din ti pan na kairanrana na. Pasensya kan. Ngamjak amo si kagayam ti kamsat na. Awan mat ngamin nadakdakamat na anagan. Ken awan mat apulos ladawan ang makitak dito balayo. Julius, awan makaamungad na palawas na. Iso apang asim. Tasaan mo nga ibaga iti uray asino iti pamilya. Dayta lang ang tidawatakan ka apabor, Julius. Amom ka di ngaging gaita. Ket ay-ayatin ka pailang. Julius pangasim, lipatan na kuman. Saan adatatin na ituding para ititunggal maysa? Nakiwin naswas ka kanyak.
Gapot ako na madina kung mauray pa'y. Ngam tikabsat ko gayam tinangisok at ang kanyak. Maklon ko. Kinalaglag ang tiriknak. Nasabali ko matao. Ngam sanmat. Tatipay mismo kabsat ko. Pakawanan na ko, Ma Julius. Aklunak nga inayat ka mag-idi. Ngam na po kaw dayta, idi pinanawan na. Nasdaawak laangan. Idi mariknak nga agayatak matan kini Peter. Gapo iti kanayon apanangan andingay na kanya. Gapo iti kaawan mo. Iso apang nga asim. Taawan ko man sa bali ang makaam mo iti napalabas na. Nang runakit manulaangan nga aldang. Agkalay sa kamin iti kabsat mo. Miss F, jak maawatan tiriknak iti daydi agundaway. Jak impagarop at isigod akayan-ayat ko kat iso ti agbalin nga ipag ko. Nang runa kat tunggal bumangonak iti agsapa, makitak ni Jonah kanti kabsat ko anaragsak iti mismo abalay mi. Miss F, nagsakit unay tiriknak. Kasla madudog ti pusok no makitkitak ti kinaragsak da adwa. Gapo iti dayta apasamak, nagsubliak nga ro dito'y balasiw taaw, bareng mailiwliwag ko ti saem amarikriknak. At damat dagiti babae a makurkurso na daak. Isu na laeng takasla mabuteng akon nga agayat manen. Ngamin, jakon kayat a mapadasan manen ti masaktan. Aging galangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Julius. Agyamanak pagayam Julius iti impatulod mo apakasaritaam. Kasta talaga ti biag. Adda dagiti banag winutaw adumteng iti biag tayo asaan nga agtalinaed. No diket mangibati iti adal tapno agbalin tayo pay amas natibtibker. Talaga siguro asaan ada kayo kani Jonah ti agkagasat. Adda gundaway iti amin a banag pagayam ko. Ammok nga aglunit tumetlaang tinasugatan a pusom ket agrusing tumanen ti ayat. Ket mamatiak adumteng to ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Julius ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Maminsan pa'y pagyamanan kayo manen amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, nga kayat na ti agpailingad iti nagan nga Donna, manipod probinsya ti Bagulin, La Union. Kastoy man ti surat ni Donna. Dear Miss F,
No bilang mapili yun to nga idrama to'y pakasaritaak, kidawak nga ilingad naklaangan itinagan nga Donna. Agkidawak matan iti pasensya, gapu iti kinakiro to'y surat ko. Sapay kumata maanusam nga isimpa, kat pakaragsakak unay, numanggagakmet ti panakaidrama, to'y padas ko. Padas, ajak to pulos, malipatan. Gapu iti lalaki nga inayat ko iti kastaunay, kat patsyak nga makaibati daytoy iti adal, kadag iti padak adumdumngag. Nasingpet, nagagat, narespeto, nataer ken napudno kanyak ni Jerome. Makunak anagasatak, ngamin adda aminan kenkwana ti berberukan ti maysa a babae. Naannayas met tinagbalin a relasyon mi iti lasod ti 3 a tawen kabayatan ti panagadal mi. Agingga nga inala dagiti dadakkel na ijay Amerika. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Oh, apa yun, honey? Nakaununag mo tanday tasin na ay mo? Inton bigatan ti flight mo. Saan ka di, Jerome? Wen, hinton bingatan. Iso nga ipapasta ti agin niliw ita. Jerome, Hindi ka kumakayat apanawan hanggang kasapulan ngamin. Taparamot lang dahito iti masakbayan ta. Kaya antibuklan tanto a pamilya. kasladyak ka ba ulan ti mayadayo kan ka? Malaksid iti dayta. Madanaganak. Ngamin, amangan numalipatan nakton. Inton addakan iti Amerika. Saan to ang mapasamak dahita, Donna, honey? Ikarik, sika lang ti babae nga yatag. Sika, kat siksikan to lang. Awan sa bali. Oray saan ka ngaminan amapan iti Amerika, honey? Ah? Please. Sana mabalin Amumot ang nabayagan a plano da mamakin papati panangalada kanya kajay. Sana bali. Adamot video call. Di kag danag. Takanayon to tiya awag ko kan ka, honey. Sapay ko mga rod tatong palam dagita akarim, Jerome. Wen. Apay, awan pa nagtalak mo dito'y gwapo a boyfriend mo? Ay, umay ka man kit di. Hello, honey. Break time mi. Iso nga imawag ka kadagos. Kumusta kan? Okay, aklang matani. Sika, kumusta ka mat dita Amerika? Gasto ya. Mail-iliw unayin iti nakapimpintas a girlfriend na. Ah? Mangbola ka man ako na kon Jerome. Sana bola day siya, honey. Talaga akailiw kan. Promise. Abay, sika, di mo ka di kailiw mo. Ito'y nakatatair a boyfriend mo. Ah? Feeling gwapo Isutiam mo. Happy anniversary, Donna, honey. Flowers for you. Ha? Oh, makitam. Agdua bulan pa ilang nga awanak dita. Ngam nakalipat kan. Saan mo't nga iti kasta, honey? Kinapod no na, nalagip ko itayan. Iso nga inuray ko ti awang mo. Palusot.com ka man. Ah? Happy anniversary, honey. I love you, Donna, honey. I love you too, Jerome. Sige nga rodan, honey. Agsubli ako niti trabaho. Umawag ako tumanan. Bye. Nay, apa yan doon na? Mulmulagatan mo lang ang dagita makan anak kadasar iti lamisaan. Kuwatatang, awan ganas ko amangan. Madi nga mintirik na. Kan kaslad na sa bali abir-biro kak amakan. Anya, ay. Mga nubandog mo daytan iti trabaho. Tinasaya at agina na kapay laang. Oray saan kapay la asumrak iti trabaho manakaw. Siguro tatang, madi at talaga.
Jak maawatan tirik na. Saan nga ta masikog ka, anak ko? Anya? Masikog ko ng bakay. Pinalpaliiw ka kadagiti napalpalabas ngal dawanak ka. Ngamjak lang nagtagtagaray. Pasaray agdulok ka. Maululaw kundi ka pa'y makapangpangan. Kasano pa itan nga masikog ka doon na. Kasano na ka pa itan at akdaran ni Jerome ka adamo iti Amerika. Tinasaya at kuyugan ka iti doktor inton bikatanak ko. Kasapulam ti agpa-check up. Iti kasta, maamuan tayo nupod no ti atap ko ang masikog ka. Ay, agsangsangit ka manin anak ko. Aging gaita, ni paila ka di Jerome ti pampanunutam. 7 ang buwan ng tinapalabas. Manipod day tinaudi ngay mawag kanya, tatang. Ay, Diakon makontak ka pulos ni Jerome. Amin nga account na iti Facebook kan WhatsApp Messenger. Nag-deactivate. Agraman roaming number kan telephone number na. Diakon makontak. may salati kaya ta sa wunday ta anak ko. Nalipatan na ka ni Jerome. Sa nabalay. Anda kami mat kaninanang mau. Hindi kay baybayan iti ipas ngay mau. Baybayan mo ni Jerome. Sana mapagtalkan dahil dya tao. Ngam tatang. Ay atagpay lang ni Jerome. Di panunutam kat ti dandanin panagpas ngay mau. Makapadakas ka ti sangit a sangit. Ay wanam ti bagem. Iti kasta. Nasalun ato ti ipas ngay mau. Patim kerem ti pakinaka mo anak kao. Hello? Hello, Donna. Jerome? Siya nga rod. Pasensya ka na. No italaga nakaawag ak. Aping ngay takala ang anak parik na, Jerome. Nasurok amay sa tawanan manipod day dinaudi ay aawag mo. Among ka di ang nagdandanag ak itikas taon ay ken ka. Sorry Jakon matungpal na giting karikkan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jerome. Pasensya ka na talaga, Donna. Sorry. Angan, adda na si kuga kasabali ang babae. Ket masapol nga kalaysak. Jerome? Sapay lang kumata, mapakawanak, Donna. Sorry talaga. Jack ang gagara ti amin. Manangalilaw ka, Jerome. Naulpit ka. Pinangnamnaman na kadagiti karim. Nagsakit tinaramid mo. Aljon! Aljon, anak! Mami? Umay kan, tagsukat ka pa iti t-shirt mo. Wen, Mami? Ay na, di mo't kinunak, asaan ka unay at tumanarayan ako. Kita mo, nabasbasakan itilingat. Mika! Urayan na! Agay ayam tamad lang numalpasak ditoy. Husto na nako. Mabanog ka. Ang mga nukumaro manan ti angkit mo. Ala agawin ta na.
Jack pa'y kayo tagawid, mami. Dito itapay. Please. Agay ayam kami pa'y kan ni Mika. Aljon anak, saan ko maanatang kanti ulom? Inton bigat tamanan nga gay ayam, Aljon. Sigurado, paumaymatan ni daddy amang sukon kanya. Mami, ni Mika. Tika barbaro ang kaklasik. Mika, ni Mami. Hello, Mika. Hello, auntie. Ay na, nagpintas gayam ni Mamim, Aljon. Ah? Siyempre Oray si Kamat. Gwapo mo't ni Dadim. Ha? Amo, Mami, nagsingpot ni Daddy ni Mika. Inggatangan na kami iti ice cream in the Kalman. Kasta ka di, anak. Mika, pakibagam to kin ni daddy, ma. Thank you. One, auntie pintas. Ni, dayjay gaya mo ni daddy. Daddy! Daddy! Mika, anak. Unak mo sa dinutayan mo. Ada ka matlaga. Jerome? Donna? Agyamanak iti panang itulod mo kada kami dito balay, Jerome. Awanan niya man na, Donna. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Donna. Aging ka kadita kat di nagpaila napakawan. Pumanaw kan, Jerome. Pangasim. Donna. Ibatam ti imak, Jerome. Sung batam ti saludsod ko. Anya day na. Asino ti ama ni Aljon? Ha? Siya ka di. Ibagam ko matipod na. Pangasim. Agawit kan. Amangan no urayan na kan ti pamilya. Di mo yaw awan ti saritaan. Sung batam nak. One, sika ti amana. Nagsikugak idi pinanawan na. Aging ga nagpukaw ka akas laasok. Itata nakalipat akon. Basta agparang kalatan akas lawan ang yaman na. Adda ka di pa'y agbaliw ita. Tanaamwam asika ti ama ni Aljon. Ha, Jerome? Adda ka di. Kung tupay ka ito. Damo pa'y lang makitak ni Aljon. Asidagan tirik na kan ko na. Naibagam kadikan ko na ti may papan kanyak. Saan? Ken may sa? Dona, kaya't ko asulnitan dagiti nagkurang ak idikan ka. Babay ni ti anak ta. Pangasim, di mo kumamat ipaidam ni Aljon. Si sasaganak amang ted iti sustento para kada kayo nga gina. Sakbay nga desisyon ka. Panunutam kumapay nga umuna dagiti mabalin nga ibunga na. Anyan tulaangan ti kunaan ti asawam. Numaamuan na nga addagayam anak mo kanya. Di kagdanang, ilawlawag ko ni Mabel ti amin. Amok amawatan na. Oy, si ka, Jerome. Masansan matan ti ipapan mo iti balay da Donna. Mangrugi ka manan, Mabel, ha? Kayat mo manan ti apa, ha? Mabalin ka di. Tumalnakan, nabanugak. Kalpasan ti ipapan mo iti balay da Donna, ibagamkit din anabannog ka. Sino nga ita ti luklukwam? Guston ko nakmat, di nakpagpungtutan, Mabel. Hoy, Jerome, no di mo kayat nga apaan ka, saya atem ti aramid mo. Saan mo nga aramidan arasunday jay nga ubing, tapno kanayon mula ang amakita ni Donna? Amom ka din noon niya ti parikot kin ka. Insecure ka launay. Napalabas ng dayjay. Aging nga ita. Saan ka pailangan nagbalbaliw? Wen, tapod no amin nga ibagbagak saan ka di? Aging ga ita, dayjay pay lang a Donna tay ayatem. Mapmapanak lang ijay. Gapo iti anak ko. Kasapulan na ti panang ipatag ti maysa nga ama. Apay, narigat ang maawatan day ta, Mabel. Kat kasanumat ti anak ta, ha, Jerome? Wenen, maawata kon, ngamda kami ti pamilyam. Ununaan da kami kumapay sakbay ti sabali. Namin anukan ang nagkari ka ni Mika. Ngam inton madanon day tangal daw. Nakad-adunton arason mo. Jerome, asawa nak. Addan anak ta. Pamilyado kan. Kasapulan mimot ti pamatag mo. Ti presensyam. Manipod nagawid tayon dito eh. Kastakan akanayon. Awan oras mo kada kami. Anya pa ilang ay ti di mo maawatan. Kinapudno na. Jakon amuter aramidag. Mariribu ka ng itikas to yung sitwasyon. Jak amuno asino ti ununak. Ipatpatag kayo ka ni Mika. Ang ipatpatag kumot ni Aljon. Kan may sa.
nabayagan anak ka din na kayo. Ni Aljon, itakam lang ag kita. Sapay ko ma, tadi mo ipaidam day ta kanya. Amok dayta Jerome. Ti daw-dawatak laang matkin ka, kat tinaan anay apanawan mo kada kami kanimika. Anya ka diti pagsaritaan ta, Mabel. Diya ko nagpalpalikaw pa'y Dona. May papanday to'y ka ni Jerome. Ha? Agpakpaka si akken ka, Dona. Adaywam ko man ni Jerome. Diyak kayat ti agbalin abastos. Ngam saanan anasaya at tilangan-langan mi. Manipod si Mangbay ka, itibiyag mi. Awan intensyon ko amang dadaal iti relasyon nyo nga agasawa. Kasapulan laang mat ni Aljon ti pamatag ti maysa nga ama. No ti pagdandanagam, kat agawag kan ka ti asawam. Saanan ang mapasamak dayta. Ngamin, nabayag kun alinipat ni Jerome. Inakamat kas kanyak, Dona. Maawatan ka. Ang maawatan na kumamat. Ad-ado nga minan ti oras ni Jerome kada kayo ka ni Aljon. Kasano kami matan ka ni Mika? Maawatan ka, Mabel. Ngam di mo kadimat maawatan nga italaang amarik na ni Aljon ti pamatig ti amana. Idinto tada kayo kin ni Mika. Kat nabayag yun anak ka din na ni Jerome. Itilas od ti pito atawan. Itanala ang ama ka din na ti amana. Italaang, Mabel. Saan mo kumamat nga ipaidam day takan kwa na? Pang-asim. Dona. Kas itinakon-akon. Diyakon ay ayatan ni Jerome. Addan sa baling agtagi ko iti puso. Awanin sa bali ang makagapo iti panagsinsin narak mi. Nudilaang ni Aljon nga anak mi. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Aljon. Oh, atay ti regalo kan ka, anak. Thank you, Daddy. Happy birthday, Aljon. Adto'y matirigalo ken ka. Amok a paboritom dayta. Wow! Thank you, Auntie Mabel. Siyempre, adamat regalo kan ka, anak. Ate, oh. Thank you, Mommy. I love you. I love you to, anak. Happy birthday. Thank you, Mommy. Daddy. Thank you, Auntie Mabel. Awan anyaman na, Aljon. No, adda kumamat ita dito ni Mika. Dinaragrag sa kumapay ti kasangay ni Aljon. Wen kumaa, ngam nagbakasyon mat ngamin iji Amerika. Saan abali? Agsublin to matlaang iti umay abulan. Makapagbanding dan tumanan ka ni Aljon. Agyaman ak unay, Jerome. Agyaman ak iti oras nga ipapaay mo para kini Aljon. Amok ama kumikom ka. Ngam ik-ikamlat ta iti oras ti anak ta. Awanan yaman na doon, ha? Maragsang, anak. Ngamin, kas ama, maipapay ko dagiti kasapulan ni Aljon. Siyempre, gapumot lang iti tulong ni Mabel. Inbilang kumatan kaspudpud no nga anak ko ni Aljon, Dona. Maragsakan ak ama kangag iti dayta, Mabel. Ket agyaman ak unay. Kamaudyanan na. Naurnos matlaangan ti pamilyayo. Kas tamatan ti pamilyak. Sapay kumatag tultuloy ti kastoy abanding tayo. Ita Miss F. addan iti junior high school ni Aljon. Saan met ang nagkurang ni Jerome para kadagiti kasapulan ti anak mi iti panagadal na. Kanayon met ti ipapan na iti balay ti amana ket makitak ken mariknak ti kanaragsak ti anak ko iti danna ni Jerome. Kasta meten ti langan-langan da kada Mabel ken Mika. Naragsakak meten iti live-in partner ko ita. Malaksid ang nagagat, amonak nga isakit ken ipateg. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Donna. Ken ka pagayam, Donna.
Nalabit asaan nga da kayo ka ni Jerome ti agkagasat. Tinapatag ita kat na ornosyon ti amin, kat naragsak kayo itan kadagay ti pamilya a binukalyo. Sapay kumata mataginayon ti kapya, itinagbaetan nyo kani Mabel. Alakastan pagayam dona, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.